Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Inut arisomar akeng pen tarki bupensi kachepareng jephan kabor I. Birthe munit aphan arnam kipi pregjang lapen munit kereng nang jephan pulote ajat asai setami choklem nang ko. La son thotsi ni jang Karbi Anglong la khapli socheng MSC constituency ke parlo hamren rongchek la khaisi hanse arong inut welson senar alangli rihong nita henoet seta alangli an eom ke cholong nang chiaphan akeng pen kachilim atar kachubu pensi arnita choklem pon bomlo la son thak si aruni phai krepli arni wothalang so ahi thelong pusitame tar kibu paklangdu Lapuson ari kahino dak penajok akeng pen tarkibu kabor I theklong si ke ongdung hi thelong kidun arwadatum alangliphan kangjin so penajok tangka pajirinti Lasi lapuson a okapran kahino atuma phan Karbi Anglong Autonomous Council along kacharipon ke thekiding atumpen ravek nang chipusi ke ongdung arwadatum pen bangso awso phan kangjin so pen ningjirinti News Desk Report Karbi Anglong News Channel càng thu nhập càng nó đỡ
là càng không được càng nó đỡ không? Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me